Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты дыккӕгӕм курсы студенттӕн фадат ис сӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ практикӕйы базонынӕн. Ахуыры рӕстӕг цы теоретикон зонындзинӕдтӕ райстой, уыдон кӕндзысты фидардӕр. Ӕрыгон журналисттӕ сӕ декан Хӕбӕлаты Фатимӕимӕ бабӕрӕг кодтой куыстуат Дегуста. Кӕны фӕткъуыты ӕмӕ кӕрдоты куыст. Студенттӕ та хъуамӕ сӕ балцӕй бацӕттӕ кӕной ӕмбӕлгӕ ӕрмӕг. Сӕ арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, нырыккон технологитӕ, ӕппӕт уыцы диссӕгтӕ хъӕууонхӕдзарадон куыстуат Дегустайы фӕллӕйттӕ сты. Уазӕгуаты сӕм ӕрцыдысты паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕ. Суинаг дӕснытӕ тынг лӕмбынӕг кӕсынц, куыст куыд цӕуы, уымӕ. Уӕдӕ агрономы ныхӕстӕм дӕр къӕрцхъусӕй лӕууынц. Журналистикӕйы факультеты студенттӕн фӕзынд ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм фадат. Практикӕйы руаджы студенттӕ сӕхи цӕстӕй фендзысты куыстуадон фӕтк, афтӕмӕй та сӕ адӕмӕн дӕр бӕстондӕрӕй радзурдзысты. Абон ӕрбацыдыстӕм Дегустамӕ, федтам, куыд стыр кӕнынц фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, стӕй сӕ куыд ӕмбырд кӕнынц ӕмӕ сӕ куыд вӕрынц. Куыстуатыл сын экскурси йӕхӕдӕг сарӕзта йӕ сӕргълӕууӕг Дзиццойты Римӕ. Фӕткъуы бӕлӕстӕ зайын кӕнынц сӕрмагонд технологимӕ гӕсгӕ, пестицидтӕй нӕ пайда кӕнынц. Уыцы куыст ӕнцон нӕу, домы ӕрвылбоны фыдӕбон. Куыстуаты сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ суинаг журналисттӕ хъуамӕ зоной нӕ республикӕйы авналӕнтӕ. Студенттӕ канд теорийӕ нӕ, фӕлӕ практикон ӕгъдауӕй ахӕм хуызы бацӕттӕ кӕныны хъӕппӕрис бахаста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕй пайда кӕнгӕйӕ, специалистты цӕттӕдзинад уыдзӕн дзӕвгар фылдӕр. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, абон нӕм кӕй ӕрбацыдысты ӕрыгон фӕсивӕд, федтой, куыд кусынц цадты, куыд ӕмбырд кӕнынц фӕткъуы, кӕрдо. Сӕ зонындзинӕдтӕ апарахат уыдзысты цардуаджы алы къабазыл дӕр, куыд нӕ республикӕйы, афтӕ нӕ бӕстӕйы дӕр. Журналисттӕ ахӕм куыст у, ӕмӕ хъуамӕ алцыдӕр зона. Уымӕн ӕмӕ Хуыцау йӕ зонӕг, райсом кӕм кусдзӕни, цавӕр ӕрмӕг цӕттӕ кӕндзӕн, газетӕн уыдзӕн, телеуынадӕн уыдзӕн, цавӕр адӕймагимӕ фембӕлдзӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыр цы кӕны, уый алцыдӕр кӕнӕм, мӕнӕ стандартмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм балцытӕ ӕз дарддӕр дӕр кӕндзынӕн. Кӕронбӕттӕны суинаг журналисттӕн арӕзт ӕрцыдис пресс-конференци. Студенттӕ фарстатӕ радтой куыстуаты сӕргълӕууӕгмӕ. Фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ алы студент дӕр хъуамӕ ныффысса, цы федта, уый. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Аланӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.